Мадина, парк Терчы был ӕви горӕты уынгты тезгъо кӕнын? Парк. Ага. Концерт дӕттын ӕви концертмӕ хъусын? Дӕттын. Адӕмон музыкӕ ӕви классикон музыкӕ? Классикон. Фӕуы ацы хъуыды. Музыкӕ у? Мӕ цард. Ага. Ӕмӕ цӕмӕй райдыдта абон дӕ райсом? Мӕ хъуыдытӕй дӕуыл, мах интервьюйыл, стӕй мӕм уыди экзамен студенттӕм. Цӕуӕм уӕдӕ ахӕццӕ кӕнӕм мах нӕ интервью. Райдайӕм ӕй. Цӕм. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы кӕм бадӕм, уый? Тынг райдзаст бынат. Гайддӕр ма. Цӕттӕ дӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Байдайӕм уӕдӕ. Абон дзурдзыстӕм мах музыкӕйы тыххӕй. Музыкӕ ӕмӕ дӕу тыххӕй мӕнмӕ дӕ цард баст у музыкӕимӕ. Раргом кӕнӕм дӕ бастдзинад музыкӕимӕ. Дӕ мад дӕр у музыкӕимӕ баст, музыкант, дӕ хо дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, гыццылӕй хъомыл кодтай музыкӕйы алфамблай, нӕ? Хъуыстай музыкӕ алкӕмдӕр, зыдтай музыкӕ цы у, куыд у. Фӕлӕ мӕм ахӕм фарст ис, кӕд ӕй бамбӕрстай, кӕд ӕмӕ куыд, музыкӕимӕ дӕ цард кӕй сбӕтдзынӕ, уый? Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг куы райгуыры, уӕд йӕ амондмӕ цавӕр цардвӕндагыл ахиздзӕн, уый кӕмдӕр вӕййы фыст. Мӕн дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ радтой музыкалон скъоламӕ. Мӕ мад, куыд ӕй загътай, у Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, стӕй фӕндзай азы фӕкуыста музыкалон скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ фыццаг уал мӕ хистӕр хой радта музыкӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ, стӕй та мӕн. Ӕмӕ ёй тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын, мӕ хойы куы цагъта, уӕд-иу йӕ рӕсугъд цагъдмӕ кӕмдӕр-иу мӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Уый тынг дзӕбӕх бахъуыды кодтон. Мӕ фыццаг хатт йӕ урокмӕ куы бахаудтӕн, Зӕринӕйы урокмӕ, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Урок куыд ацыди, цы цагъта, куыд цагъта, стӕй нӕ ахуыргӕнӕг, мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Томаты Мадинӕ Андреевнӕ. Ӕмӕ куы рацыдтӕн, уӕд мамӕйӕн афтӕ загътон, мӕн дӕр зӕгъын афтӕ фӕнды ахуыр кӕнын. Уыдон уыдысты мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ музыкӕйы фӕндагыл. Ӕмӕ искуы фӕфӕсмон кодтай, уыцы фӕндагыл кӕй ацыдтӕ? Никуы, иу минут дӕр дызӕрдыггӕнаг нӕ уыдтӕн. Ис мӕм ахӕм цау. Мӕ бабу йӕ къухтӕм райста фӕндыр, 6 азы куы цыди, уӕд ахуырӕй ничи кодта, фӕлӕ ирон мелодитӕм хъуыста ӕмӕ сӕ йӕ фӕндырыл бафӕлвӕрдта бавзарын. Мӕ афтӕмӕй сахуыр и. Ӕмӕ уый канд мӕ бабуйы цау нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хистӕртӕн хохы музыкалон скъолатӕ нӕ уыди, фӕлӕ фӕндырыл цӕгъдын, йе ндӕр исты музыкалон инструментыл диссаг нӕ уыди. Дӕумӕ гӕсгӕ куыд ахуыр кодтой, кӕм ахуыр кодтой музыкӕйыл, музыкалон инструментыл цӕгъдын нӕ хистӕртӕ? Ӕвӕццӕгӕн, мӕ туджы ис уый, мӕ адӕмон сфӕлдыстад дӕр уымӕн хуыйны, кӕм ахуыр кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕ уым ис цыдӕр ахӕм ӕнкъарӕнтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ Бирӕтӕ чи нӕ ахуыр кодта, уыдонӕн уыдон мӕмӕ гӕсгӕ хъӕздыгдӕр сты. Уымӕн ӕмӕ куыдӕй ӕмбарынц музыкӕ, куыдӕй ӕнкъарынц, афтӕ йӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕвдисынц. Ома раст бамбӕрстон, ӕмӕ йӕхӕдӕг чи ахуыр кодта, нӕ уымӕн музыкалон теори кӕй нӕ зоны, уымӕ гӕсгӕ ницы уромы йӕ уды нкъарӕнтӕ парахатӕй, нӕ ӕнцонӕй ӕвдисын. Разӕгъыс, ницы йӕ уромы. Мӕ дын уӕд ахӕм фарст. Ир афтӕ зӕгъын раст уыдзӕнис, мӕ ирӕттӕм уӕлдай цыдӕр музыкалон курдиат ис? Ӕвӕццӕгӕн мӕ Алы нацийӕн дӕр ис йӕхи курдиат, махӕн дӕр ӕнӕмӕнгӕй тынг хъӕздыг у. Ӕмӕ махӕн ӕндӕр гӕнӕн ницыимӕ йӕ бахъахъхъӕнын. Нӕ хуыздӕр куыст. Уымӕй демӕ раздӕр ма дын ахӕм фарст, ӕрмӕст хъахъхъӕныныл куы кусӕм, уӕд раст уыдзӕни, йӕ рӕзтыл куы нӕ кусӕм, афтӕмӕй? Мӕ Иры ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, рӕстӕг ивы, ӕнӕивгӕ дӕр ын нӕй. Ӕмӕ Ӕртӕккӕ ӕцӕг культурӕйы хӕзнатӕ кӕд ӕнцонӕй нӕ райгуырынц, уӕд уымӕн дис кӕнын нӕ хъӕуы. Ахӕм рӕстӕг у ӕртӕккӕ технологийы рӕстӕг. Фӕлӕ, куыд ӕй загътон, нӕ хуыздӕр куыст. Уый бахъахъхъӕнын нӕ хӕзнатӕ. Абоны бон цавӕр хӕзнатӕ нӕм и, уыдон. Мах ма ирон музыкалон культурӕйыл аныхас кӕндзыстӕм фӕстӕдӕр, фӕлӕ мӕм ис ахӕм фарст. Йер зӕгъӕм, гуырдзӕй адӕймаг куы нӕ рахӕсса цавӕрдӕр музыкалон курдиат, уӕд йӕ бон у нотӕтӕ сахуыр кӕнын, инструментыл цӕгъдын базонын ӕмӕ, чи зоны, концерт дӕр раттын ӕнӕ музыкалон курдиатӕй. Нӕ, ницы хуызы. Бындур дын куы нӕ уа, уӕд уый уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕгъа, мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕ бинонты хсӕн концерт ратт. Фӕлӕ концерт куыд хъуамӕ уа, цӕмӕй йӕм адӕм зӕрдӕйӕ ӕрбацӕуой мӕ дӕм байхъусой, уымӕн ӕнӕмӕнгӕй бындур хъӕуы. Бындур уый куыд гуырдзӕй цы курдиат рахӕссы адӕймаг, нӕ, уый ӕвӕццӕгӕн. О. Куыд ис бамбарын, ис адӕймагмӕ, сывӕллонмӕ, нӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕй хъуамӕ гыццылӕй бамбара йӕ сывӕллон, йӕ ныййарӕг, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр музыкалон курдиат ӕм кӕй ис, уый. Цалынмӕ йӕ не спроб кӕнай, уӕд ӕй нӕ бамбардзынӕ. Бирӕ сывӕллӕттӕ чысылӕй дӕр зарын райдайынц, мӕ тырнынц, мӕ ныййарӕг хъуамӕ бамбара, ис ӕм сывӕллонмӕ ахӕм фадат ӕви нӕй. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ныййарджытӕн мӕ бон у зӕгъын, ма тӕрсут, ӕнӕмӕнгӕй скъоламӕ уӕ сывӕллӕтты ӕрбакӕнут. Кӕд цӕг профессионалон музыкант ма суа, уӕддӕр йӕхицӕн бирӕ спайда кӕндзӕн ахуырӕй. Адӕймагӕн аивад куыд йӕ уд ӕмӕ йӕ йе нкъарӕнтӕ ӕргом кӕны, афтӕ ницы гом кӕны. Дӕуӕн та дӕ зӕрдӕ уӕлдай арф цавӕр композиторты сфӕлдыстад раргом кӕны ӕви раргом кодта? Иры рад мын ахӕм бармӕ кӕйдӕр нӕ равзардзынӕн, уымӕн ӕмӕ алы рӕстӕг дӕр мын уыди алы композитор уарзон. Ӕмӕ ныр мӕхицӕн загътон, нӕй уарзон композитор мӕнӕн, алчидӕр йӕ бынаты и. Алы рӕстӕгӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис йӕ стили, стилистикон музыкӕ ӕмӕ ме нкъарӕнтӕм гӕсгӕ дӕр зӕгъӕм, музыкӕ дӕр афтӕ. Адӕймагӕн цы зӕрдӕйы хаст уа, уымӕ гӕсгӕ музыкӕ дӕр равзардзӕн. Ерманы дӕр афтӕ у. Цавӕр музыкӕ равзарис мын не ртӕккӕйы бынаты, не ртӕккӕйы рӕстӕгӕн, ме ртӕккӕйы ситуацийӕн? Мӕ ахӕм райдзаст бынатмӕ фӕхуыдтай мӕ, ӕвӕццӕгӕн, Шопен. Шопен. О. Махӕй монтаж бакӕндзыстӕм. Уӕдӕ Шопен хорз у, мӕ дын ахӕм фарст. Цавӕр музыкалон уацмыс дын уыди зындӕр ахуыр кӕнын ӕмӕ цӕмӕн? Уый уыди мӕ выпускной концерт. Цагътон Рахманиновы ӕртыккӕгӕм концерт оркестримӕ. Ӕмӕ ӕнӕуи дӕр фортепианойы музыкӕйы зын произведени нымад у. Мӕ цӕгӕй дӕр тыхмӕ бахъуыди. Канд дӕхӕдӕг нӕ цагътай, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн оркестримӕ дӕр растӕй бамбӕрстон? Оркестримӕ цагътон, о. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уым дӕр цавӕрдӕр уӕхимидӕг ахастдзинад вӕййы нӕ концертмейстер дӕр ӕмӕ оркестр дӕр. Уымӕн дӕр уӕлдай цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ хъӕуы, дӕсныдзинад. Бирӕ домӕнтӕ дзы и уым дӕр. Дӕхӕдӕг ӕрмӕст дӕхӕдӕг дӕхиуыл нӕ фӕхъуыды кӕныс, фӕлӕ ма иумӕ ансамблы куыд уӕм, ууыл дӕр фӕхъуыды кӕны адӕймаг. Сценӕмӕ куы рахизай, уӕд ыл хъуыды нал кӕндзынӕ. Уӕд та дӕхӕдӕг ахӕсдзӕн музыкӕ, фӕлӕ цалынмӕ йӕм бацӕттӕ кӕнай, уӕдмӕ хъару дзы бахъӕуы уым. Концерты тыххӕй радзырдтай ӕмӕ зӕгъӕм, музыкӕ дӕ иулӕнтыл куы ахӕссы, уӕд дӕ зӕрдӕйы, нӕ зонын, йе дӕ сӕры кӕмдӕр цавӕр нывтӕ февзӕры, зӕгъӕм, нывгӕнӕг куы уаис, уӕд куыд сныв кӕнис? Дӕхӕдӕг концерты куыд бадыс мӕ концерт куыд дӕттыс, уый? Йӕхӕдӕг сценӕ. Тынг цыдӕр ӕнахуыр ӕнкъарӕнтӕ дӕтты адӕймагӕн. Ӕмӕ сценӕмӕ куы рахизай, уӕд дӕ зӕрдӕ гуыпп-гуыпп ӕнӕмӕнгӕй ссӕуы. Мӕ уый хорз у, уый хъуамӕ афтӕ уа. Ӕвзӕр афтӕ куы нӕ уа, уӕд. Уӕд нӕ дӕ сценӕйы адӕймаг, ну, мӕмӕ афтӕ кӕсы. Фӕлӕ иу минут фӕстӕ баззайӕм сценӕйы ӕрмӕст ӕз ӕмӕ музыкӕ. Ӕмӕ дӕ иулӕнтыл ахӕссы кӕдӕмдӕр? Ахӕссы, дард ахӕссы. Фӕлӕ ма де нгуылдзтӕ хъуыды кӕнынц, кӕцы клавишӕтыл хъуамӕ хӕцой, уый нӕ? Тынг хорз фарста мын радтай, уыдис-иу мын ахӕм хабар, ӕмӕ ӕгӕр тынг-иу мӕ ахаста. Мӕ раззагӕй тӕрсаг у. Иумӕ сӕ хъӕуы хӕццӕ кӕнын, цӕмӕй дӕ ӕнкъарӕнтӕ дӕр гом уой, стӕй дӕ сӕр дӕр куса сценӕйы. Ӕмӕ уымӕн дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы. Мӕнӕн бирӕ зындзинӕдтӕ ӕрбахаста уыцы хъуыддаг. Уымӕн ӕнкъарӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн, тыхджын вӕййынц. Тыхджындӕр. Мӕнӕн тыхджындӕр уыдысты. Тынг тыхджын. Мӕ иумӕ мӕ ахуыргӕнӕг дӕр тынг хыл кодта. Безголовая, зӕгъгӕ. Мӕ йӕм хъыг кодта, афтӕ тынг куы дзырдта. Раст загъта, раст загъта. Фӕлӕ мӕ ахуыр куыд цыди, уымӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕмбӕрстон, уый хорз хабар нӕу, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕхимӕ ӕркастӕн. Уӕлӕ музыкӕйы тых стыр у. Афтӕ у. Ернын цы ацагътай? Уый уыди Шопен. Шопен, дӕ уарзон Шопен. О. Дӕ уарзон композитортӕй иу. Мах стӕм Валерий Гергиевы номыл музыкалон училищейы. Нӕ, ам кусыс? Аю зал, фӕцӕуынц экзаментӕ студенттӕм. Ага, абоны экзамен дӕр ам цыди? Ам уыди, о. Ӕмӕ раст зӕгъ, дӕ зӕрдӕ барухс ис дӕ ахуыргӕнинӕгтӕй? Барухс и. Тынг дзӕбӕх ацагътой мӕмӕ гӕсгӕ. Дӕхӕдӕг дӕр ацы роялыл лӕвӕрдтай Мӕ госэкзамен. Фӕлварӕн. Ныр дзы бадыс мӕ фӕцӕгъдыс куыд ахуыргӕнӕг, стӕй куыд концертмейстер дӕр, раст? Ӕмӕ ер ныфсджындӕрӕй ӕрбадыс ацы роялыл. Ныфсджындӕр дӕн, уӕдӕ. Фӕлӕ студентӕй, студенткӕй куы цагътон, уӕд уыцы замантыл дӕр мысын, раззагӕйӕ. Фӕлӕ ныр ныфсджындӕр дӕн. Ӕнӕ ныфс куы уон, уӕд ӕй студент дӕр раиртасдзӕн, кӕй мӕ фӕцӕгъдын, ӕмӕ уый ӕвзӕр у. Уый дӕр йӕхимӕ райсдзӕн, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕз хъуамӕ ныфсдӕттон хъару, цӕмӕй уый дӕр зона ӕмӕ йӕ разы и дӕсны. Дӕсны музыкант. Ӕмӕ дӕ махӕн дӕр та нӕ удты бауадз музыкӕйы хъару. Мӕнӕн исты уацмысы скъуыддзаг йӕм фехъусын кӕ. Ды та йӕ базондзынӕ. О, бафӕлвардзынӕн. Ага. Шопен нӕу? Нӕу. Дӕ уарзон Рахманинов дӕр нӕу? Уӕрӕсейы композитортӕ. Уӕрӕсейаг композитортӕ. Логикӕйы фӕрцы йӕ бамбӕрстон, ӕвӕццӕгӕн, Чайковский у. Чайковский. Ерӕй нӕ зыдтон, фӕлӕ логикӕ кӕмдӕр иу гыццыл ӕххуыс кодта. Балет Щелкунчикӕй. Ӕмӕ дын ахӕм фарст. Ӕппӕты фыццаг музыкалон уацмысы цӕмӕн фӕаргъ кӕныс? Йӕ цавӕрдӕр техникон ӕууӕлтӕн ӕви цы нкъарӕнтӕ гуырын кӕны, уымӕн? Мӕ алы произведенийӕн дӕр йӕ техникӕ у ӕрмӕстдӕр уымӕн, цӕмӕй йын йӕ мидис райргом кӕнай, йе нкъарӕнтӕ. Ӕмӕ фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ техникӕмӕ цӕттӕ нӕма дӕ. Уӕд ын йӕ мидисмӕ хӕццӕ дӕр нӕ бауыдзынӕ. Уымӕй уайы афтӕ, ӕмӕ техникӕ Произведенийы мидисӕй хицӕн кӕнын никуыд и. Адӕмон музыкалон культурӕ хӕссы цавӕрдӕр бӕлвырд код. Ома адӕмон зарджытӕ, адӕмон музыкӕйы фӕрцы ис бамбарын, банкъарын адӕмыхатты зондахаст, йӕ фӕлгонц. Уыцы фӕзынд ныртӕккӕ иртасынц бирӕ музыкалон теоретиктӕ. Мах абон иртасгӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ды куыд ӕнкъарыс ирон музыкӕ? Ирон адӕмон музыкӕ. Зын фарста у рӕсугъдгӕйӕ. Цыбырӕй йын дзуапп раттын зын у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ирон адӕмон музыкӕ хӕссы цыдӕр арф сакралон мидис. Ӕмӕ уый йӕ хицӕн кӕны иннӕ адӕмон сфӕлдыстадӕй. Стӕй ма нӕ музыкалон культурӕйы апп у героикон зарӕг. Героикон зарджытӕ нӕ культурӕйы ис стыр ахадындзинад. Куыд зонын, афтӕмӕй музыкалон терминтӕ иуылдӕр италиаг ӕвзагӕй ист сты. Ӕмӕ ма райсӕм исты термин, музыкалон термин ӕмӕ иронау бамбарын кӕнӕм. Зӕгъӕм, аллегро. Тагъд. Иронау уыдзӕн тагъд. Аллегро, тагъд. Ноджыдӕр ма? Зӕгъӕм, компассионы. Компассионы. Кон пассионы. Иронау уыдзӕн уӕлмонсимӕ. Кон пассионы? Уӕлмонсимӕ. Ага, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы термин. Райсай дӕхицӕн. Мӕ куыд ис уыцы терминтӕй пайда кӕнын? Зӕгъӕм, музыкант цӕгъды, мӕ йын Нотӕты мидӕг вӕййы фыст. Цӕмӕй йӕ куы цӕгъдай, уӕд ӕй ӕмбарай, автор цы мидис дзы балӕвар кодта, уый. А, уый нотӕты мидӕг фыст вӕййы нӕ con passione, кӕннод allegro. Мӕ музыкант уыны мӕ фембары, куыд хъӕуы хъазын, цӕгъдын. Цавӕр темп хъуамӕ уа? Ой, мӕхицӕн диссаджы ногдзинад у раст зӕгъгӕйӕ. Раздӕхӕм нӕхи дӕ куысты иннӕ къӕпхӕнмӕ. Ахуыр кӕныс студенттӕ, ахуыргӕнинӕгты дӕр, нӕ? О, иу гыццыл. Ӕмӕ куыд сбастай дӕ царды музыкӕ цӕгъдын ӕмӕ музыкӕйыл ахуыр кӕнын? Фылдӕр сывӕллӕттимӕ кусын. Мӕ ер ахуыр куы кодтон, иу гыццыл раздӕр райдайон. Ахуыр куы кодтон, уӕд мӕ фыццаг нысан уыди сценӕимӕ баст. Фылдӕр концерттӕм цӕттӕ кӕныс, конкурстӕм, цӕгъдгӕ бирӕ фӕкӕныс. Стӕй кусын куы райдыдтон, уӕд цӕгъдгӕ къаддӕр райдыдтон кӕнын. Ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй мӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕндыди суӕвын, фӕлӕ сценӕйыл сценӕ мын фаг нӕ кодта. Ӕмӕ мӕхицӕн загътон, уый хорз хабар нӕу, мӕ куыст тынг уарзын, сывӕллӕттимӕ кусын тынг уарзын, фӕлӕ сценӕйӕ хицӕн кӕнын нӕй. Ӕмӕ афтӕ рауади мӕ цӕгъдгӕ дӕр кӕнын, стӕй ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусын. Ома уыцы дыууӕ хъуыддагмӕ дӕр дӕ зӕрдӕ ивазы, афтӕ зӕгъын и? Нӕй дзы равзарын, нӕ мӕ фӕнды ӕвзарын. Бирӕтӕ ӕвзарынц, бирӕтӕ баззайынц ӕрмӕст исполнителон профессийы. Мӕн афтӕ нӕ бафӕндыди. Зын у, рӕстӕг бирӕ хъӕуы. Иу куыстӕн дӕр, иннӕмӕн дӕр, фӕлӕ, зӕгъӕм, фарон нӕ сӕргълӕууӕгы фӕндоны руаджы ацагътам оркестримӕ. Мӕ оркестримӕ арӕх цагътон, фӕлӕ куыд ахуыргӕнӕг, ахӕм уавӕры фыццаг хатт. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ нӕ къухы бафтыди, фадат нын радта, ныфс нын радта, бафӕндыди, цӕмӕй иу сценӕ, иу концерты мидӕг сывӕллӕттӕ дӕр цӕгъдой, ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх рауади мӕмӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕттӕн та сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис? Уыдонӕн дӕр уыди уымӕй зындӕр. Ахъуыды ма кӕд ахуыргӕнӕг дӕр ацӕудзӕн, мӕ ды дӕр. Мӕ, ну, рауади. Мама, дӕ фӕндид дарддӕр дӕр ахӕм концерттӕ? Бӕргӕ, бӕргӕ, фӕлӕ ма дзы рӕстӕг хъӕуы уымӕн. Фӕлӕ иу концертӕй уал баулӕфӕм, уӕд, уӕдмӕ та исты уыдзӕн. Бирӕ цӕттӕ кодтат, ӕвӕццӕгӕн? Иу афӕдз. Иу афӕдз. Иу афӕдз цӕттӕ кодтат концерт? Сывӕллӕттӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр. Мӕ цы у зындӕр? Искӕй сахуыр кӕнын ног музыкалон уацмысыл? Ӕви дӕхи концертмӕ бацӕттӕ кӕнын? Дыууӕ хабары дӕр зын сты. Алкӕм дӕр и йӕхи зындзинӕдтӕ. Йе зӕгъӕм, мӕ хо, уый уыцы концертмӕ йӕхи дӕр цӕттӕ кодта, стӕй йӕ сывӕллоны дӕр. Ӕмӕ мӕгъа, куыд ын рауади, уый мӕмӕ гӕсгӕ Хуыцау ныххуыс кодта ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тынг зын у. 13 азы, нӕ, раст ӕй бамбӕрстон, 13 азы дӕ музыкалон сферӕйы. О. Ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд аивтай, куыд музыкант, куыд профессионал? Раздӕр-иу фылдӕр ме нкъарӕнтӕ мӕ-иу кӕдӕмдӕр ахастой. Ныр та семӕ фӕлымӕн дӕн ӕмӕ хицӕн цардӕй нал цӕрынц ме нкъарӕнтӕ. Ӕмӕ искуы фӕтыхсыс ӕмӕ афтӕ сахуыр кӕндзынӕ дӕхи, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дӕ зондахасты фӕрцы цӕгъддзынӕ, рацӕудзынӕ сценӕйы размӕ ӕмӕ дӕ зондахаст афтӕ сфидар уыдзӕнис де нкъарӕнтыл дӕр, дӕ уӕлмонцыл дӕр. Фӕтыхсыс ууыл? Цыма мын мӕ хуылфмӕ бакастӕ, уый хуызӕн. Мӕнӕ цалдӕр азы размӕ мӕм ахӕм хъуыдытӕ уыди, мӕ йӕ раиртӕстон, фылдӕр мӕхи бахгӕдтон ме нкъарӕнтӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст мӕ зонындзинӕдтӕ фыццаг бынаты сӕвӕрдтон. Ӕмӕ фӕтарстӕн разӕгъгӕйӕ. Цӕгъдын-иу куы райдыдтон, уӕд-иу мӕм афтӕ касти, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ нал ӕргом кӕны музыкӕмӕ. Ӕмӕ раззагӕй фӕтарстӕн, ай цы кӕнын, зӕгъгӕ, кӕд зӕгъын зӕронд кӕнын райдыдтон. Фӕлӕ уый уыди ахӕм рӕстӕг. Паузӕ кӕй фӕхонынц, ӕвӕццӕгӕн, уый уыди мӕ творческий паузӕ. Мӕ уыцы паузӕйы куыд рахызтӕ? Кризис фӕци. Ага, сфӕлдыстадон кризис. Ӕвӕццӕгӕн, куыд сфӕлдыстадон адӕймаг дӕ, афтӕ ӕмбарын, вӕййы кризис, вӕййы... Уыди. Уыдис мын ахӕм кризис. Цӕмӕ гӕсгӕ уыди, уый дын ӕй нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ фӕци. Ӕмӕ дын исты ногдзинад, ног тыхтӕ бавӕрдта, уӕддӕр кризисы фӕстӕ адӕймаг ног вӕййы. О, кризисы фӕстӕ мӕнӕ уырыссагау куыд ис зӕгъын, баланс ссардтон мӕ ӕнкъарӕнты, мӕ зонындзинӕдты хсӕн. Нырыккон ирон музыкалон культурӕ. Нӕ бон у дзурын ахӕм терминӕй пайдагӕнгӕйӕ. Ома ис? Ис ӕви нӕй? Ис, цӕуыннӕ ис, фӕлӕ цавӕр у, уый та ӕндӕр фарста у. Иуӕй, ӕцӕгӕй дӕр тынг курдиатджын фӕсивӕд нӕм ис, тынг курдиатджын. Фӕлӕ, куыд ӕй загътон раздӕр, культурӕйы хӕзнатӕ ӕртӕккӕ ахӕм хъӕздыг не сты. Мӕ уадз ӕмӕ афтӕ уа, ницы кӕны. Хъыгагӕн, нӕ ӕрыгон фӕсивӕд бирӕтӕ ацӕуынц стырдӕр горӕттӕм, уымӕн ӕмӕ ам сын фаг фадат нӕй кусынмӕ, архайынмӕ, сӕхи вдисынмӕ. Стыр горӕтты та проекттӕ дӕр фылдӕр и, куыст фылдӕр. Мӕ уый у, уый ӕвзӕр у. Цы хъӕуы, цӕмӕй ам рӕза музыкалон культурӕ? Цӕмӕй нӕ бон уа дзурыны ма бон нырыккон музыкалон культурӕ хъӕздыг у? Мӕ зӕрдӕ райы уымӕй, ӕмӕ мӕнӕ телеуынады дӕр фылдӕр райдыдтой концерттӕ вдисын, проекттӕ кӕнын. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ сабыргай культурӕ дӕр схӕцдзӕн. Уыди ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ ӕгзӕг уыди. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, цас дӕлдӕр ӕрхауай, зӕгъгӕ, уал хӕрдмӕ тынгдӕр стӕхдзынӕ. Уӕдӕ нӕ бон у зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, цасдӕр рӕстӕг ирон музыкалон культурӕйӕн уыдис паузӕ, сфӕлдыстадон паузӕ. Уыди. Мӕ фӕстаг фарст. Алы дӕсныйады минӕвармӕ дӕр вӕййы бӕлвырд нысантӕ ӕмӕ бӕллицтӕ. Дӕумӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ис, ӕмӕ ма нын сӕ раргом кӕн. Ис мӕм ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ, фӕлӕ сӕ абон нӕ раргом кӕндзынӕн. Куы сӕххӕст уой, уӕд сӕ фендзыстут ӕнӕмӕнгӕй. Уӕд сын мах ӕвдисӕн уыдзыстӕм. Афтӕ дӕр вӕййы, дӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ сты ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дын зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын, кӕй саккаг кодтай нӕ программӕмӕ, ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уыцы фӕндтӕ ӕмӕ уыцы бӕллицтӕ сӕххӕст уой ӕмӕ сӕ мах ӕцӕгдӕр сисӕм, фенӕм ӕмӕ равдисӕм республикӕйӕн. Бузныг, Ира, бузныг. Фестӕм. Хорз нӕ уыди?